tengman ai ngu ai Karai Kasang hpe anhte chye lu na matu gaw, Karai Kasang hpe tinang a hpan madu tinang hpe asak hkrung shangun ai, tinang hpe shangai dat ai, shapraw dat ya ai kanu kawa nan re ngu nna, kamhpa manoi manat ai hku na sha n rai yang gaw, nang gara hku n mai hkau chyap ai i? Yawng ngwi pyaw ai, kabu gara awng dang ai padang nhtoi chyeju manap rai u ga, ngu nna yawng hpe shakram nngai law. Tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai hpawt anhte n-gun jawm la na ga baw gaw, mungkan hpe gara hku awng dang na, ngu ai ga baw re. Dai ga baw gaw shawng nnan na daw gaw, mungkan hpe hpan da ai Karai Kasang hpe chye chyang ai ngu ai ndai daw langai hku nna, shawng hkaja n-gun la ga, ngu nna saw lachyum mayu ai re. Ndai chye chyang ai, machye machyang, Myen hku gaw ati pinya, knowledge nga rai nga. Dai majaw, ndai Adam yan Ewa shawng npawt Karai Kasang hpan da masha, yubak tsinyam lu mat wa ai, yubak ari hkrum mat wa ai gaw kaga n re. Karai Kasang hte hka nna chye chyang ai lam hpe hkan tam ai majaw, yubak mara npawt gawde ai wa tai mat ai re. Dai rai majaw, Karai Kasang hte hka nna chye chyang ai hpe, machye machyang ngu ndai hpe tam yang, Karai Kasang hte daw hka mat wa nna, Karai Kasang hpe gumlau ai machye machyang, Karai Kasang hpe ninghkap ai machye machyang rai mat wa hpe mu mada lu ai. Tsawra ai nu wa hpung masha ni, mungkan ting hpe nang lu madu timung, asak sun yang, kaman sha re nga i, universe စကြာဝဠာ Myen gaw dai tsun nga, စကြာဝဠာကို အကြွင်းမဲ့ အစိုးရသော်ငြားလည်း အသက်ဝိညာဉ်ရှုံးရင် nga, အဘယ်ကျေးဇူးရှိသနည်း nga. Karai Kasang gaw, dai ni anhte mungkan masha ni a Karai Kasang hte hka nna chye chyang kunghpan wa na matu shakut shaja ai lam ni mahkra gaw, Karai Kasang hpe gumlang ai, Karai Kasang hpe ninghkap ai hkrai rai nga ai. Dai rai majaw, Chyum mungga hta tsun da ai mungga hpe hti mayu ai. Yeremi myihtoi laika, Yeremia myihtoi laika daw kaba 9 kaji 23, 24 hpe hti na re. Yehowa ning nga ai, hpaji rawng ai wa gaw tinang a hpaji hta hkum gumrawng u ga, n-gun rawng ai wa gaw tinang a n-gun hta hkum gumrawng u ga, gumrawng ai wa chyawm gaw, ga ntsa e n gaw n wai ai myit, tara jeyang ai myit, dinghpring ai myit madun ai wa gaw, ngai Yehowa nan rai nga ai, nga nna nye a lam chye na lu ai hta she gumrawng nga u ga, dai lam hta ngai sharawng awng nga nngai, nga nna Yehowa tsun ai. Karai Kasang Yehowa tsun ai mungga re, myihtoi Yeremia hku nna anhte hpe shadum sharin nga ai. Ndai gumrawng ai lam, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng na hpa baw re, ngai Yehowa nan rai nga ai, dai gaw hpa baw re ta? Mungkan ga ntsa e tengman ai, tara jeyang ai myit, dinghpring ai myit madun ai wa gaw, ngai chyu sha re ngu ai, Karai Kasang hpe chye chyang ai, Karai Kasang hpe chye na shangun mayu ai, ndai lam rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni anhte Karai Kasang hpe grau grau chye na hkau chyap lu na matu, ahkyak madung, mungkan ting hpe shi hpan da ai. Shi hpan da ai mungkan ga kaw nga na mungkan masha ni wa hkrat sum taw nga, Karai Kasang a man e awng dang ai wa n tai taw nga. Dai majaw, mungkan ga ntsa e hpan madu Karai Kasang hpe chye chyang ai lam a, dai ni awng padang lam gaw chye chyang ai lam, dai hpe nambat langai hku nna, anhte hpe hkaja lu na matu, n-gun jaw mayu hku re. Dai rai majaw, Chyum laika langai bai matut na hti mayu ai. Dai gaw, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 17 kaji 3 hta tsun da ai hpe, anhte hkaja ga, Htani htana asak ngu ai chyawm gaw, langai sha rai nga ai hte tengman re ai nang Karai Kasang hpe mung, nang shangun dat ai wa Yesu Hkristu hpe mung, shanhte chye chyang lu ai, ngu ai rai nga ai. Tengman re ai nang Karai Kasang hpe mung, nang shangun dat ai wa Yesu Hkristu hpe mung, shanhte chye chyang lu ai hpe ngu ai rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, mungkan hpe Karai Kasang gaw hti hpan da ai, mungkan ga hpe gara hku awng dang lu na i? Karai Kasang hte rau htani htana asak hkrung lu ai, Karai Kasang gaw htani htana Karai rai nga. Dai mungkan masha ni rai jang gaw, htani htana masha n mai tai i? Dai re majaw, hkrat sum taw nga ai ndai anhte a sut lam kaw na, htani htana ngu ai Karai Kasang a chyeju hkringhtawng dagraw la lu na matu gaw, Karai Kasang hpe chye chyang ai lam, yu yu si si sha chye ai lam hte gaw, gara hku ma awng dang lam hpe mu tam lu na n re i? Sung sung li li chye chyang ra ai, hkau chyap ra ai, chye chyang ai hte hkau chyap ai ngu ndai gaw, Karai Kasang a byin shagun mayu ai i? Shi a hkrang hte maren hpan da hkrum ai re majaw, anhte gaw shi a hkrang, shi a kata kaw na, shi kaw na pru wa i? Dai majaw, moi chyaloi nhtoi, chyi n ma, pri n pra kaw na, anhte a nga nga shara, nga na, Shakawn Kungdawn 90 hta, Mawshe a kyu hpyi ga hta lawm ai. Anhte gaw moi chyaloi nhtoi kaw na, anhte mungkan ga ntsa hpa garai n nga shang, shi shawng n nga, shi kaw na anhte hpe shalat shapran dat ai, shi nga pra shangun dat ai, shi hkrung shangun dat ai majaw, anhte sa nga, sa pra, sa hkrung taw ai. Dai re majaw, anhte hpe moi chyaloi nhtoi kaw na anhte a nga nga shara, Yehowa Karai Kasang a myit ra ai ndai lam hta, Karai Kasang hpe anhte gaw tinang hpe shangai shaprat dat ai kanu kawa ngu ai ndai tsang madang gaw, hkau chyap ai, kanu kawa hte kashu kasha lapran kaw na hkau chyap ai, chye chyang ai, ndai madang du shangun mayu hku re. Dai re majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, tengman ai ngu ai ndai gaw, Myen hku na gaw tama taya i, truth. I am the way, the truth, and the life nga tsun nga, truth. Dai tengman ai ngu ai, nang Karai Kasang hpe chye chyang ai i? Dai majaw, tengman ai ngu ai Karai Kasang hpe anhte chye lu na matu gaw, Karai Kasang hpe tinang a hpan madu, tinang hpe asak hkrung shangun ai, tinang hpe shangai dat ai, shapraw dat ya ai kanu kawa nan re ngu nna, kamhpa manoi manat ai hku na sha n rai yang gaw, nang gara hku n mai hkau chyap ai i? Kanu kawa hte kashu kasha lapran kaw na hkau chyap ai lam a, ndai ngang kang ai, ndai kaw makam lawm wa hpe mu lu hku re. Dai re majaw, htani htana asak ngu gaw, hpa baw re i, bai ngu shaloi gaw, dai ni mungkan ga ntsa awng dang ai wa a asak hkrun lam hta lu la mai ai Karai Kasang kaw na chyeju hkringhtawng bai rai taw nga hpe mu mada lu hku re. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu hpe dai ni anhte Karai Kasang hku nna Adam a hkrat sum mat wa ai masha hpe bai awng dang lam de bai shalun na matu Karai Kasang gaw chyeju tara jaw dat ai gaw Yesu. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu hpe grau grau nna Karai Kasang hpe chye na matu gaw, Yesu hpe n chye wa gaw, gara hku mung hkau chyap wa lu na n re? Ndai lam hpe ading dawk, anhte asak lam hta anhte hpe shadum nga ai, mungkan masha yawng hpe dai shadum nga ai, sharin taw nga ai lam re. Dai majaw, Karai Kasang hpe chye lu na matu gaw, Karai Kasang shi hku na nan nan hpaw hpyan dan ai, ngai gaw kaning re Karai Kasang re ngu hpe, shi gaw masha n re i? Karai Kasang gaw wenyi she re ai, masha n re ai. Rai timung, dai shi a matsun mungga gaw, dai ni shinggyim hkumhkrang dagraw ai hte, myi hte n mu lu ai Karai a matsun mungga hpe myi hte mu lu hkra, shi nan nan hkrang shala dan ai na, yu wa nna, Madu Yesu Hkristu hku nna, anhte hpe e chye chyang na matu, hkau chyap na matu, Madu Yesu Hkristu hta anhte hpe Karai Kasang gaw mungkan shinggyim masha ni hpe kasha shingtai hpe jaw kau kau du hkra, tsawra ai shi a tsawra myit hta, dai ni anhte hpe hkau chyap lu na matu, bai matut na anhte hpe shi hku na shadum la ai, sharin la ai, ndai hpe hkam la lu hku re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, Madu Yesu hpe chye jang da, Karai Kasang hpe chye sai, nga Thomas hpe tsun ai. Anhte gara hku chye lu na ta? Nga, ngai hpe mu ai wa gaw, nye Wa hpe mu ai, nga nna Madu Yesu dai tsun ai. Yawhan daw kaba 14 kaji 6 kaw na 11 gaw bai matut tsun ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe chye chyang ai ngu ai lam gaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta Madu Yesu Hkristu hpe chye na lu ai, hkap la lu ai, kamsham wa lu ai kaw na, dai ni mai lu ai ngu ai hpe shadum ai. Nat ni pyi naw, chye ai hku rai nga, dai majaw yu yu si si sha chye she sha gaw, anhte Karai Kasang hpe hkau chyap lu na n re ngu hpe, Yaku shagun dat ai laika, daw kaba 2 kaji 19 hta tsun da ai hpe mung, anhte n-gun jawm la ga, Karai Kasang gaw langai sha rai nga ai nang kam nga n hka? Rai sa, mai kaja nga ndai, nat ni mung kamsham nga nna hkrit gari nga ma ai. Nat ni mung kam ai sha re, rai timung, Madu Yesu Hkristu hta Karai Kasang hpe manoi hkra re ai chyung noi i, ndai lam n nga ai i, kam ai ngu gaw chye ai i, dai majaw, Madu Yesu Hkristu hpe nat ni kam ai makam, nat ni chye ai machye ai machyang daram hte sha gaw, nang Karai Kasang hpe hkau chyap lu na n re ai, ndai hpe mu mada lu hku re. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe grau grau hkau chyap lu na matu gaw, grau grau chye na lu na matu, shi a matsun mungga hpe anhte sung sung li li, anhte hkaja ra ai. Shi a mungga hpe sung sung li li chye na hkawn hkrang ra ai. Marai langai hkrai individual Karai Kasang hta Madu Yesu mying sang gang nna Karai Kasang kaw nem ai, hpyi nem ai, manoi ai, ning re hku nna, langai hte langai i intimately relationship ngu, kata lam, relationship dai hku sha n rai yang gaw, nang gara hku na ma hkau chyap chye chyang wa lu na n re. Dai re majaw, anhte langai hkrai Karai Kasang a matsun mungga hta, Yesu Hkristu hta, grau grau hkaja, grau grau chye na na, Yesu Hkristu a lam, Yesu Hkristu hta rawng ai myit, Yesu Hkristu a Karai Kasang hpe kam ai shi a makam, dai ni anhte a makam hpe mung, dai majaw Madu Yesu hte Karai Kasang a lapran na makam, anhte hte Yesu hpe kam ai makam, makam masham madang hpe ma sharawt mat wa yang, dai makam masham nang kam yang gaw nga, nang gade ram kam ai, ngu ndai gaw, hkau chyap ai hte mungkan hpe awng dang lu na lam a npawt gaw, mauhpa atsam dai gaw lu la na re, ngu nna, dai ni dai hpawt anhte n-gun jawm la na, mungga ga baw hku nna, shawng nnan daw hku nna, ndai ram n-gun jaw ya ai hte, hpungdim dat mayu hku re, yawng hpe Karai Kasang grai shaman ya u ga law.